Hahú fulan Janeiru to'o Abríl tinan ne'e, pasiente ne'ebé halo tratamentu saúde iha Klínika São Joaquim Maubisse hamutuk 500 resin. Husi númeru ida-ne'e, pasiente barak mak deteta moras me'ar, diarreia, liuliu ba labarik sira, no tensaun aas ka hipertensaun. Bazeia ba dadus ne'ebé iha, husi fulan Janeiru mai to'o agora daudaun, ami bele dehan katak ami rejistu konsulta ona mais de 500 pasiente ne'ebé mai konsulta iha ne'e. No ami atendimentu loron-loron, husi segunda to'o sesta, dadeer loraik. Ho pasiente mais ou menus 20 to'o 50 pasientes kada loron. Iha kazu ne'ebé barak liu ne'ebé ami atende durante ne'e mak ida me'ar, ne'e barak liu, tanba haree mós ba klima iha Maubisse nian, entaun kazu ida-ne'e mak sai maka'as. Iha mós kazu hanesan teben ka EDA, ne'e mós sai iha maka'as, liuliu iha labarik sira. Iha mós kazu hipertensaun ba adultu sira. Maibé sira ladún kontrola, mai liu ho keluhan dehan ulun moras de'it. Maibé kuandu mai iha ne'e mak foin deteta katak, oh, ternyata iha moras, iha mós tensaun iha sira. Ba Rádiu Komunidade Moloko Maubisse, médiku ne'e hateten, hahú kedas iha tinan 2021, klínika privadu ida-ne'e menus medikamentu. Durante atendimentu, buat hotu la'o ho di'ak, maibé ami iha mós problema ho ai-moruk. La'ós foin mak iha tinan ida-ne'e ne'e de'it, maibé komesa kedas husi tinan kotuk, husi COVID nian kedas 2021, ami iha ona supply ba ai-moruk menus. Ai-moruk menus, liuliu ai-moruk esensiál sira-ne'e. Ami iha mós problema ho ai-moruk esensiál sira mak hanesan antibiótiku ne'ebé importante, parasetamol ne'ebé importante tebes, vitamina sira para hodi apoiu, ajuda ba nutrisaun labarik sira-nian, ne'e mak menus liu. Agora daudaun iha, ami sei iha problema ho ai-moruk sira esensiál hanesan ne'e de'it. Ne'e ami no ho tanba ida-ne'e, dala ruma ami halo atendimentu, maibé ami batas, membatasi ami-nia programa. Liuliu ba Siska, ami tenke la'o Siska, maibé ami tenke batas tanba ai-moruk atu hodi sai ba fó konsulta Siska nian la to'o. Loron-loron, husi segunda to'o sesta, Klínika São Joaquim Maubisse fó atendimentu ba pasiente hamutuk 20 to'o 50, ho moras oioin.